Mayong adlaw mga kaberks. Sayo kay nagmata ang inyong manay kay nag-init og tubig para isagol sa ikaligo kay bugnaw kayo ang tubig. Magkurog ta kung maligo. Ug mao na siya nga akong gipaagasan ang balde para maligo na ko. Nya sagulan akong ininit tubig. Ug mato kung gisubay ang akong mga balilets kay ako na sa silang pamathon. Unya lami man kay katulog labi nang ilang papa naghiwid-hiwid. Anya kamaman sila ng mata. So naguna na lang kog kaligo. Sorry guys. Naimuot ko sa ako ang video. Mata naligo na dayon ko mo ni akong sabon. Sabon sa kalawasan. O darang akong tubig isagola na akong init guys para dili kayo bog nag-fast forward. Nakaligo na ang inyong manay. O nakainit tubod siyag sabaw para sabaw nga mo init ang iyang tummy. Noodles lang sa kay wala man tay tinolang isda. Pag mata nakaligo na sad ang akong mga balelets, ang akong kamagwangan ug ang akong kamanghoran. Nya nangaon na sad mi dayon kay nagdali mi kay para dili mi malate sa among adtuan. Kay karong adlaw si Kandos man sa akong youngest kay mao lagi nakambrasan iyang panit sa earring atong miaging adlaw. Dapit per jud sa mata may gani kay wala nakalimot taw. O nangaon na dayon mi kay para masudlan ang among tiyan. Lisod og mo biyahe tag walay sulod ang tiyan. Iya, pelora istorya na nakay na dayon mi sa e-bike. Kay maadto mi dito sa terminal sa multicab kay mag multicab rami. Nagmas dai mi kay abog nya pag-abot sa district hospital. Daghan sad kayong tao so magmas gyud ta. Og man na nilargan ang multicab paingon sa among adtuan. Hangin-hangin nya bugnaw kay buntag pa man. Ulinaw kayo ang dagat. Nindot kaayo samtang nagdagan ang multicab kay bugnaw kaayo ang hangin. Nya gipalingkod ra sad nako sila kay wala may pasahero kaayo daghan mang bakante. Anay kapoy sabak-sabak nya bugat na sad kaayo ni akong eldest. So gipalingkod na ako nako sila diha. Mao ni siya daghan pa kay bakante. Og mato wala ra nagdugay naabot na mi diri sa Barela District Hospital. Dili pa kayo init. Nya gipalingkod usa nako sila samtang nagpaabot mi sa gipalit nga itera sa akong anak. Og wala ra sad nadugay na injikan dayon siya kay dali ra man sad kay nakakita man dayon mid Paris. Og mao to na may tinda sa gawas niya nagpapalit man ang mga bolilits kay gigutom. Nya mao na nindot na siya panagway kay nakakaon na siya ang giganahan nga snacks binangkal. Anya wala na mi nagdugay kay paingon na sad udto so mainit na sad kaayo so manguli na lang taani kay wala nang pud tay laing adtuon. Anya mao na among nasakyan pagpauli ang bus sa Librando. Sabak-sabak sa ning usa kay kuan. Usa replitihan. Bugat naman niya mong ate jam so maglingkod na lang siya. O man na nihunong sa sad siya kadali sa kuan. Ang terminal no kay nangaon sad ang mga driver o ang ubang pasahero. No, giduka na kayo ang among bata kay sayo kayo nagmata niya naligo gikapoy siya katulogon na ang among bulilit nga liana. Thank you kayo Lord sa among lakaw dali rasad na human gigayran minimo. Sa sunod na sad nga higayon sa last nga inject sa among bata. Thank you for watching.